הייליגע אידן, ס'קומט יעצט די הייליגסטע טעג פון יאר, שבת זכור, פורים, דאס איז די prime time פון די יאר, דאס איז די העכסטע צייט, אונז האמיר מרדכי ואסתר האבן די כח אז די פשוט די נידריגסטע איד קען האבן א כח כל הפושט יד נותנין לו, די פשוט'סטע איד קען אלעס פועל'ן, און ס'שטייט אז אז די גאנצע סעודה פון אחשורוש איז געווען ווייל המן האט געוואוסט וואס ער טוט, המן איז נישט געווען משוגע, המן און אחשורוש זענען געווען גרויסע מורא'דיג גרויסע כח עמלק, כח הטומאה, זיי האבן געוואוסט אז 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 אוועקצולייגן די אידן דארף מען מאכן אז דער אייבערשטער זאל זיי זאל זיי פיינט האבן חס ושלום, אז זיי מכשיל געווען די אידן די גאנצע סעודה פון אחשורוש, די גאנצע מגילה הייבט זיך אן סעודה פון אחשורוש, שטייט אין מדרש דארט איז געווען מורא'דיגע פריצה, גם וסתי מלכה עשתה משתה נשים, זאגן חזל געווען די גאנצע אלעס מכשיל צו זיין די אידן, אלעס האט מען געצילט די goal איז געווען די אידן, ממילא איז דא געקומען א מורא'דיגע קטרוג, ביי מרדכי ואסתר האט מען געזען אז די גזירה איז שוין אין ממש א איד איז שוין אזויפיל אידן האבן אזויפיל געזינדיגט קען מען שוין גארנישט טון, מרדכי ואסתר מגלה געווען אז ניין נישטא אזא זאך, דער אייבערשטער האט ליב אידן ווייל ער האט ליב אידן, ס'איז געווען די אלטע fight צווישן עשו און יעקב, שטייט עמלק איז געקומען נאך קריעת ים סוף ווייל ביי קריעת ים סוף האט ער געוואר געווארן אז דער אייבערשטער האט ליב אידן בעצם, ווייל ביים ים האט אויך די מלאך געטענה'ט הללו עובדי עבודה זרה, די שרשי מצרים געטענה'ט וואס האבן די אידן מצרים טרונקען ווערן. די אידן זענען אויך הללו מגלי עריות, הללו עובדי עבודה זרה, די אידן זענען זייער זינדיג פונקט ווי די מצרים, רחמנא לצלן, ס'איז געווען מ"ט שערי טומאה, און דער אייבערשטער האט אונז געוויזן איך האב ליב יעקב מער ווי עשו, ווייל איך האב ליב יעקב, דאס איז בעצם אהבה, דער אייבערשטער האט ליב א אידיש קינד א מורא'דיגע אהבה, אהבה, אויף ענגליש הייסט עס unconditional love, פאר דעם איז עמלק געקומען נאך קריעת ים סוף, ווייל דעמאלטס האט ער געזען אז דער זיידע עשו האט יא געוואוסט צו טאן, ער האט מקנא געווען יעקב, און דאס שטייט מלחמה לה' בעמלק, ס'איז א מלחמה קעגן אייבערשטן, המן איז א המשך פון עמלק, און ער האט מכשיל געווען די אידן, און ער האט געוואלט, יעצט גייט מען להשמיד ולהרוג ולאבד, און דער אייבערשטער, מרדכי ואסתר האט מען אראפגעברענגט פאר אידן, דער אייבערשטער האט אונז נאך אלץ ליב, ס'איז נישטא אזא זאך, שטייט נישט אין די מגילה ממש אז מען האט תשובה געטון, שטייט מען האט געפאסט, מען האט געבעטן, שטייט נישט די ווארט תשובה, דאס מיינט אז א פורים האט דער כח, א איד קומט און בעט דעם אייבערשטן, איך וויל קענען שפאלטן אלע הימלען, זאגט א טאהשער חסיד, האט מען געזאגט, א טאהשער רבי פלעגט צוגיין צו כל נדרי דרשה אסאך יארן, נישט אלע יארן, פלעג ער אנהייבן די כל נדרי דרשה ערב יום כיפור, מורי ורבותי אונז גייען מיר אריין אזא הייליגע טאג, ס'איז כמעט אזוי הייליג ווי פורים. ס'איז א מורא'דיגע כח וואס יעדער קען פועל'ן, מען גלייבט נישט אין זיך אליינס, דאס איז אויך עמלק, עמלק גימטריא ספק, דער אייבערשטער דארף מיך יא, ער דארף מיך נישט, ער הערט מיך יא אויס, ער הערט מיך נישט אויס, עמלק ספק גימטריא עמלק, דער רבונו של עולם האט ליב א איד, מען זאל לערנען די דריטע קדושה, קדושת לוי אויף פורים, קדושה שלישית, ער זאגט שוש אשיש בהשם, די גרעסטע שמחה איך קען מאכן happy דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער ווארט אויף מיין תפילין לייגן, ס'איז unreal, ס'איז unbelievable, איז לאמיר צוגיין צו א מעשה וואס איך האב אליינס געזען proof, כאטשיג יעצט גלייבט מען אלעס, אבער איך האב עס געזען מיט מיינע אייגענע אויגן ווי פורים קען יעדער איד פועל'ן קען שפאלטן הימלען. ס'איז געווען 25 יאר צוריק תש"ס אדער ס"א, איך געדענק נישט פונקטליך. 25 אדער 24 יאר צוריק, איך פלעג דעמאלטס געווען א כולל אינגערמאן, איך האב געהאט אין ישיבה קטנה, פלעג מיך רופן סאבסעלט אין ישיבה קטנה, מ'האט געדארפט א א מגיד שיעור געפעלט פאר אפאר טעג, פלעג ער מיך רופן פון כולל, פלעג קומען פארלערנען, זיך פארקוקן פארלערנען. געווען א אינגערמאנטשיק וואס האט חתונה געהאט, איז געווען א איידעם ביי א מגיד שיעור אין קרית יואל, און ער האט נעבעך זיין ערשטע ערשטע קינד, א קליין מיידעלע, געווארן diagnosed לא עלינו מיט leukemia, יענע מחלה די בלוט. ס'איז געווען, קרית יואל נאך געווען קליין, ס'איז נאך געווען ווי א משפחה, און מ'האט נאך נישט געהערט אזויפיל diagnoses ווי היינט, 25 יאר צוריק, ס'איז געווען א סענזאציע, ס'איז געווען א טראגעדיע אין גאנץ מאנרא, יעדער געוואוסט אז דער דער אינגערמאנטשיק, די ערשטע קינד, א קליין מיידעלע, אין יענע מחלה די בלוט, ס'איז געווען א סך גוט, און דער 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 מגיד שיעור איז געווען א זיידע פאר די אייניקל, פלעג מיטגיין אין שפיטאל מיט די טאכטער כסדר, ס'האט אסאך געדארפט substitute, ס'איז געקומען פאר פורים, זאגט ער מיר קוק דיר פאר, דא גייט זיין חזרה, פון פורים ביז סוף זמן, גייט זיין חזרה דארט איז שוין נקנית קידושין די פופצן בלאט, די צוואנציג בלאט איך דענק שוין נישט, קוק דיך גוט פאר ווייל איך איך פאר אוועק מיט מיין אייניקל קיין מיט מיין טאכטער קיין באסטן מען דארף מאכן א marrow transplant, א פאר פיצל קינד א marrow transplant דארף מען גייט צו א גרויסע שפיטאל אין באסטן דאקטוירים און אונז וועמיר זיין דארט ביז נאך פסח און די דארפן איבערנעמען קוק דיך גוט פאר. שוין, ויהי היום. תענית אסתר call ט מיך שוין תענית אסתר איך שוין אויך נישט דא זיין גיי איך זאל דארט זיין קומען תענית אסתר מ'פאסט די בחורים ווערן צעווילדעוועט קליינע בחור'לעך פון פערצן יאר האבן substitute תענית אסתר ערב פורים ס'איז געווען יום טוב אין די וואכן ששון ושמחה איך האב געטראכט צו מיר דאס זאל איך דארפן handle ן דאס האב איך ממש איך האב נישט קיין כח איך בין געווען traumatized שוין. נאך פורים call ט מיך דער מגיד שיעור, ס'איז נישט אינטערעסאנט, ס'איז גע cancel ט, דארפסט נישט קומען, איך קום אין ישיבה געהעריג. פלעגט זיך מיר געבן א ציפ אין הארץ, ווייל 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 אפשר מיינט עס אז שוין נישט דא וואס צו טון מיטן קינד, מ'האט שוין אויפגעגעבן, איך ווייס נישט, איך האב נישט געוואלט פרעגן. למעשה צוביסלעך האט מען געהערט די קינד איז געזונט, די קינד איז גע settle ט. ס'איז געווען אין קעמפ, ווען מ'איז זיך געטראפן אין קעמפ אין קאנטרי א פאר חדשים שפעטער, און דער אינגערמאן קומט צו צו מיר, מענדל, טוסט זיך אויס אין די חסידישע ספרים, איז דא אזא זאך אז א פשוט'ער מענטש קען פועל'ן וואס א צדיק קען נישט פועל'ן? דאס קינד איז שוין געווען געזונט דעמאלטס, כ'האב פארשטאנען אז ער פילט אז צדיקים האבן נישט געווען א טאהשער חסיד יענער. זעט זיך אויס אז צדיקים האבן געזען אז ווילן נישט אנווינטשן און ער פילט ער האט זיך געבויט מיט זיינע תפילות, אזוי האב איך פארשטאנען פון זיינע פון זיין שאלה, זאג איך אוודאי דא אזא זאך, דו ווייסט די זוהר דער חק ברענגט עס, די זוהר הקדוש זאגט ס'איז דא תפילה למשה און ס'איז דא תפילה לעני, תפילה למשה איז א תפילה פון א צדיק, תפילה לעני איז א תפילה פון א צובראכן הארץ, זאגט די זוהר הקדוש א תפילה פון א צובראכן הארץ גייט ארויף סאך העכער, טייטש די זוהר הקדוש תפילה לעני כי יעטוף, די תפילה לעני איז די ענוועלאופ דאס וויקלט איין דעם צדיק'ס תפילות גייען ארויף דורך די תפילה לעני, נישט נאר ס'איז העכער, די תפילה לעני כי יעטוף טראגט ארויף די תפילות פונעם צדיק, דאס איז אסאך העכער, שוין, איז דא אזא זאך? יא. שוין, כ'האב אבער נישט געוואוסט פונקטליך וואס די סטארי איז געווען, אפאר יאר שפעטער קומט צו מיר צו א אינגערמאן, און עס איז געווען פאר פורים, ס'איז עפעס א דריי פיר יאר שפעטער, און ער זאגט מיר, דו ווילסט וויסן די כח וואס שטייט אין ספרים מ'קען פועל'ן פורים? ווילסט הערן א מעשה וואס כ'האב געזען מיט מיינע אייגענע אויגן? זאג איך אים יא. זאגט ער מיר, געדענקסט די און די אינגערמאן, א חבר מיינער, די און די אינגערמאן האט געהאט א קליין מיידעלע מיט יענע מחלה, אלס פיצל קינד, געהאט אין די בלוט יענע מחלה. זאג איך אים אוודאי געדענק איך. זאגט ער, זאלסט וויסן, דארט איז שוין געווען, הייבט ער מיר אן צו פארציילן אלע דיטעילס, זאגט מיר ס'איז געווען אויפגעסעט, זיי דארפן אוועקפארן נאך פורים קיין קיין באסטן פאר א באן מעראו טרענספלענט. די אינגערמאן האט מיר עס דערציילט איז א איידעם ביי רבי דוד אהרן לאנדא, און רבי שמואל לאנדא פון רפואה העלפליין, זיין ווייב רפואה העלפליין איז איז א שוואגער מיט אים, זאגט ער מיר איך האב מיטגעהאלטן איך בין געווען א שוואגער איך בין געווען א חבר מיט דעם אינגערמאן, איך בין געווען א איך בין א שוואגער מיט רבי שמואל לאנדא פון רפואה העלפליין, מיטגעהאלטן מ'האט זיי אויפגעסעט אין באסטן שוין, מיסיס לאנדא האט אויפגעסעט אז באסטן זאל זיין דארט פאר פסח, גייט כשר'ן א קאך אז יעדער זאל קענען דארט זיין גאנץ פסח, ביז די משפחה מיט די מיט די עלטערן מיט אלעם, און נאך פורים פארט מען אוועק. איך דערמאן מיך יא, איך געדענק די מעשה ווייל איך בין דאך געווען באשטעלט, איך בין דאך געווען באשטעלט אלס סאבסטיטוט, איך געדענק איך געדענק די מעשה תענית אסתר בן אדך, איך האב אלעס געדענקט פונקטליך ווייל בדידי הוה עובדא. און איך לאז אים אזוי אויסרעדן, ער פארציילט מיר, פורים איז דער אינגערמאן ארויפגעברענגט שלוח מנות פון מיין שוואגער, איך בין געווען ביים שווער אינדערהיים ר' דוד אהרן לאנדא, איז ארויפגעקומען דער אינגערמאן ברענגט שלוח מנות פאר מיין שוואגער משה שפיגל, ער איז שוין געווען געטונקען, דעם פורים געפאלן פרייטאג דעמאלטס, און ער הייבט אן זאגן, אין טאהש איז געווען זייער שטארק פורים קען מען פועל'ן פורים קען מען פועל'ן, טאהשער רבי פלעגט זיך אנטון א קיטל יום כיפור, אזוי ווי אין אמעריקע טאהש ממש יום כיפור, א קיטל פורים פונקט ווי יום כיפור, און זאגן הושענות, און ער און ער איז ארויף געקומען ער איז שוין געווען מבושם און ער האט געשריגן רבונו של עולם מיין קינד דארף א רפואה פורים קען מען אלעס פועל'ן, לאמיר זאגן צוזאמען זאגן צוזאמען אבינו מלכינו שלח רפואה שלימה לכל עמך, יעדער האט איבערגעזאגט, זאגט ער, נישט געווען קיין טרוקן אויג, די גאנצע משפחה, די מענער מיט די ווייבער, מען האט געוויינט און מען האט געבעטן, מען האט געוויינט און געבעטן און געטאנצן, געוויינט און געבעטן און געטאנצן. שוין. כ'קען דיר נישט זאגן האט געווען יום כיפור. נאך פורים איז מען געגאנגען צום דאקטער אין מאנהעטן נעמען די פיילס מיט אלעם, און פאר מ'דארף פארן קיין באסטן, מ'פארט צום גרויסן דאקטער אין באסטן. קומט אן, מ'איז געגאנגען צום דאקטער אין מאנהעטן, און ער געט א זעה דאס קינד אזוי אגב'דיג, געט ער א זאג ניין ניין ס'איז נישט די זעלבע קינד כ'האב געזען די פאריגע וואך. ניין זאגט ער, לאמיך מאכן טעסטס. ער דער דאקטער איז א מבין. גייט ער מאכט די טעסט זאגט ער איך ווייס נישט וואס, מירעקל מירעקל די קינד איז קלין האט נישט גארנישט עס קען צו יעצט אהיים גיין עס קען צו יעצט אהיים גיין און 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 ער פרעגט מיך די אינגערמאן דו קענסט גלייבן אזא מעשה זאגט ער איך קען עס גלייבן בדידי הוה עובדא איך געדענק עס ווי היינט ס'איז געווען אפאר יאר צוריק כ'בין באשטעלט נאך פורים דארף איך איבערנעמען די כיתה ווייל די מגיד שיעור פארט מיט זיין טאכטער קיין באסטן און נאך פורים האט ער געקענסלט און נאכדעם הער איך ס'איז געזונט כ'האב נישט געוואוסט וואס די סטארי איז געווען דא יעצט זעה איך וואס די סטארי איז געווען בדידי הוה עובדא זאגט ער מיר איך האב עס פארציילט פאר בחורים אבער אפאר יאר שפעטער פארצייל איך פאר בחורים, זאגט מיר א בחור, יא איך געדענק נאך דעמאלטס, ס'איז געווען פורים געפאלן פרייטאג, איך געדענק נאך פרייטאג צונאכטס, כ'בין אהיים געגאנגען פון דאווענען קבלת שבת, כ'האב מיך ארויסגעגעט פון א בית מדרש פון כולל אין קרית יואל, דער כולל בילדינג אין מאנרא, בכיות בכיות, כ'קום אריין האב איך געזען דער אינגערמאן, כ'גיי נישט זאגן די נאמען, כ'האב נישט געפרעגט רשות, דער טאטע פון דעם קינד, ווי ער זיצט, ער ליגט נאך אויפן באנק, ער דאווענט מנחה פארדעם, און נאך איז נאך געווען פורים, און ער וויינט און וויינט און וויינט. די ווייבל איז היינט א ווייבל, א מאמע פון קינדער, כ'האב נאכנישט יעצט געהאט קינדער, חתונה געהאט אפאר יאר צוריק, צוויי דריי יאר צוריק. מסתמא יא, כ'האב נישט נאכגעגאנגען. און און דאס איז די כח אז דער אייבערשטער האט מסבב געווען כ'זאל מיטהאלטן די מעשה, זאל קענען איבערזאגן פאר אידן, פורים דארף מען גלייבן וואס שטייט אין חזל איז נישט קיין חיזוק, ס'איז נישט קיין ענינים, ס'איז ריעליטי. כל הפושט יד נותנין לו, רבותי לאמיר נישט זיין קיין נאראנים לאמיר עס אויסנוצן, אבער אן קיין פרעשור בלי לחץ. Wow.